Iko caro malas evaporator yang bocor. Jadi, ini untuk pemula. Nah, ini basobok juo namo deko ko. Panyakik kutas tu. Kalau deko dijamin. Nah, hasilnyo, nah, mantap. Jadi balubang, kini lah tatumbok. Jadi, model itu caro malas evap gas yang bocor tangkak pisau. Jadi, kalau para pemula pasti bisa, kalau nio baraja. Jadi, kalau pemula jan bosan-bosan baraja. Baa caro malasnyo tadi. Tu di anu Mak Itam, di YouTube Mak Itam, caro malas pipa timbago ka aluminium, pipa aluminium lah ado pulo. Ko caro malas evap yang bocor aluminium pulo mah, baa caro manumboknyo. Jadi lah ado sadoalahnyo. Jadi supayo indak ketinggalan video Mak Itam, tontonlah taruih video Mak Itam caliak. Jadi tapi jan lupo subscribe-nyo, like-nyo, komennyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.